The Ynys Môn Social Housing Home Dialysis Pathway is a way of ensuring that patients with renal failure or any sort of renal impairment are considered for housing based on their medical needs, bringing them the ability to perform home dialysis within an area appropriate to perform that treatment. Working with outside agencies alongside the health board is instrumental in providing best care for patients at point of need. Ar y funud, mae yna 40,000 o bobl ym Mhrydain gorfod cael dialysis er mwyn cadw'n fyw. Mae'r gos o gael un claf yn derbyn dialysis o'r ward o gwmpas 2,000 y mis. I wneud o adra, mae'n costio 1,200 y mis, felly mae o lot fwy gwerth am arian. Ond mae hefyd y ffaith bod y cleifion yn cael gwellianna fewn i bywydau drwy wneud dialysis o adra, a dyn ni'n gweld maen nhw'n cael amcanion lot gwell mewn bywyd. Ac felly ar sail aml asianteithol rhwng cyngor Sir Ynys Môn a'r bwrdd iechyd Betsy Cadwaladr, da ni wedi dod yn gilydd i greu'r llwybr yma. Da ni'n teimlo'n prawf ddofnadwy bod ni wedi cael ein wybu. Mae'n gwneud fi deimlo bod i'n gwneud gwahaniaeth i fywyd rhywun a bod y person yna'n mynd i fod yn hapus a bod yn mynd i fod yn gartref yn nhw am flynyddodd. Dyna di peth mwyaf fe da ni'n gwneud.